Haleluya, talofa, alo lava le soifua, talofa atu le soafa manmalo Yesu Kiriso, le nei fo ivaenga le afiafi, le pa ia mana mamalu si tātou watanuu, sunga i whaafia ngaingo wharatua matausi, le ngata i leo tina matamama tua, le pa ia lau whainga luenga, ia malolo si tātou watanuu, fo iniso le kapeneta o mafuta mai, malo ia te autou, wai lava, sesi tūlanga maulunga o whaapeo tai o le tātou watanuu, o mose ava no o afia mara tātou KLM, you never know, whaatalofa atu i autou fionga, mautou foi, tai us tātou watanu. Whaatalofa atu i foi tupulanga tala vau, ia mapaanga masani o le tātou pulo kalame. Whaatalofa atu i soafa manumalo Yesu Kiriso. Ai le foi vaenga o le afiafi. O talutonu. O whaapeona tai mai le atua soifua, loutou wola ma il nei foi vaenga o le afiafi o tātou toe mafuta. Il toi so ino tātou pulo kalame. Via le tua, amen. Fa fo i pere vi inga i le tua i me sili o ia faia mo i tātou. O Kevin Ruiva nei pe fe le fato ai a fia lunga lau pe pa nei fa talo fo toi fo ia te lātou ma futa mai lunga le YouTube ma lo lava ia te o tou fa aftai fo i mo tou lango e ngata fo i le au te fa talo fa toi fo ia i so se tafa lava lo langio e ma futa mai nei vai ngona fiafi ma lo lava so i fua ma lo fo i le fo lau ile nei vai ngona fiafi o lo whaapio na whaanga solo le tātou polo kalame how to receive anything. Sa inisi o mataha upu fo i, o temi, sa u whaapia lava o le mataha upu le tasi a wanga o se la unga i se aso se kasi o ile le wale na pina oso wha o ngā ton peitai. E piu se mataha upu fo ile le o lo o tupu. It's like, this subject is like grow on me. Vo ile o lo au mai pe le atua, ia nisi o vaenga o lo o mai ilo nei tangata, ia ma o mai fo ia o le malama. How many of you know the Bible says, if you lack wisdom, you ask him by faith? Ona ele malama i se mataha upu, ma fai ona ask i le atua, batu le poto ina i malama ai, amen, ask by faith. O se tasi fo o mataha upu no ufia malama ai, and I also ask God, o le tele o meo le utala noa tuaine, o tele i loa mua, le fatoa ui loa. Amen. Le fatoa uloa mai tono la fiangu pa ia le atua. Ma o se mea fo ina o mai ai le atua de nei fo iaso, tatan no fo i, so tai fo i male se tasi o, maso tai fo mo ta ma fa le nganga o fa pio nei sa mo ini so fisili fo i se le ta wa ona mara mai ta to fo i ona tali wa ale tali fisili nei e pe e fo no le mi e pe ke alo e lunga tele o mautonu e me se lava pe o i mene o talo sanga e pe ke alu i lumo le atua e tele o mautonu i lau talo sanga po se needs po se wants ia pe tali fo i le atua se wants i se afo i me i mo mana onga nai tonu lo to your heart desire o nai tele o mautonu pe o fina ngalo le atua e tali ai pe le o fina ngalo le atua tonu le fiafire nei o le afa manino le namata upu amen. O le afa manino i le anganga o le atua. So pray, I want you to release your faith. Be it hook up with me by faith. Stalo fo ile atua, we pray and ask for unction and utterance and revelation to unveil the scripture for us. Ia mawhai ona e malama, and it's really nice for ile pe awhai fo onai te hungry for the word. Wa ona ina e ngā lala te fia wha longo i le upo le atua. O le mawhai fo ile nganga pa ia ona foi. Ona release mai le revelation. E pe ia le e fo tusa le nganga pa ia mo o e fo ke lo kai mia. E tala no atu i se tangata ke vai kunga ele inkalesi ni mele kalango kuai ia ele fia kalango avo ai tupu tele au kalango skanga ke se maka upu ai esel mera kalango ele o interest le mele kalango kuai. I don't want to waste my time and I don't want to talk. It's the same thing tonight. Faifo e tele o ngā lala e te fia whaalongo i le upu. Ele pe e tele appreciating le afo le whetalinga ia po le tala noa le atua. Ele fia kalangoa fo ila le ngango le atua, I open myself tonight as as a vessel fo ilele ia fa nga ina le ngango le atua. I want you to release your faith. Ai tato o le atua le matou tama, matou te vala au atu i la au fio le atua e pa ia lava lo suafa.
te talo atu I lo wanganga pa ia se I te tala o mātou mata ai mise lau a fionga pa maia lo fina ngalo tama si o mātou whaalongolongo ha o a ima manino vaenga o la mātou nei a onga ina ia mawhaio no mātou malama mo mātou I lolo fina ngalo ono re suafo o Yesu ke riso ia whai lolo mana nei fiafi e ala I lau upu ono re suafo o Yesu o ole mamala au atuai nei Amene ma amene. Hallelujah. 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 By faith we receive. Amen. Olo tātou tala noa I le mata upu how to receive anything. You know, tango tu watu needs or wants. Ia po o te tu ua o se tu langa fo I lele te whaasa mo ina needs and wants fo ilele I moti le fia I lato. O mea mo o mia ma mana onga, po o mea laite mo o mia fo ilele mana onga. Ma meo o mana onga o lo loto. O le mea laite mo o mia, ma le mana onga o lo loto. Ia o mo mea o needs o mea laite mo o mia. Ia po o mana onga fo ia laite mo o mia ise o mo meo wants o mo meo o mana onga o lo loto po your heart desire o le mea mana o ye lo loto o le ala tatou o le fiafi le nei tatou te vai po le ase fina ngalo le atua po o fea o mea ye tali le atua o fea fo o mea nei fina ngalo ye le atua. Amen. That's why to release your faith. Ina ia mawhai fo i ona tala noa le nganga o le atua. And I always know o le tele o teimi o te ngā lalai, o le teimi le nai ese le whai loa mai le atua. Pea o ngā lalai se mea, ha o fia I loa na ise upu, ise revelation. E tele no vai, o le keimi ngā sole, e au mai le atua. Ai au le fia I loa ngise mea, pe o ke wha maurunga fo i le wau loa mea uma, ke fio whakarikari se, e pe le fia tala noa fo I le nganga o le atua, pe whai Amen. Hallelujah. Tatou oi I mau o loo whaapeono o ave I aile e whai ma taulo le tatou mata upu. Wha maile whetalai ngā Yesu tono le mareko iwa. Ona whetalai atu leo Yesu I a te ia. A whai ua e mawhai o na whaatuatua. E mawhai mea uma lava I le whaatuatua. O ai e mawhai mea uma o le tangata whaatuatua. Amen. O le tangata whaatuatua na te mawhaia mea uma. I le mareko se fulu whai upe lua fitu whamaina ia. A ua sila atu Yesu I a te ilato. Ua whaape atu e le mawhaia e tangata na o le atua. A wae mawhaia mea uma I le atua. Amen. O ke rei loa ia au ia. O le tūlanga o lo mawhawhau, there's a lot of time e o whaalongo I le tala le whai mai le fo mai e le aise tonga fitinga. To o tele lau tangata, a whai mai lo le tala na wa whatangisi, and to be honest with you, o le tele o teimi o te whaalongo I le tala na, I am not surprised. O ke le ke I fo I le whakui, o le aise a, ono lau te iloa, e iei le me ngata I tātou umalawa, e iei le me ngata I le ilo tangata. I leo se mea la kako ke I pa o whai mai o le se tong fitinga. So I leo se mea la te hofo ai pe ke I fo I le me oi, o le ai, ese ona so se tangata lava, e iei le mea ngata ai. E o fo I a te au, o le ke le yo mea ngata ai lo uia tau mawhai. Ona ia, ono tātou o tangata, e iei le mea tātou te ngata ai. I le ila se mea la kako o fo ai. E wha mele tala tuspa ia, na o le atua, a wae mawhaia mea o mai le atua. Do you know what the funny thing is? E le whaape te whailoa tu lo se mana onga I le atua, o whako ave vesi rola I o le akua alo su ele kali. Yeah. E le whaape ke I le atua ingo ua whai aku, wale aise konga whiki I le, ale fo mai, e le ke I le atua, wui, okay le ilo, I didn't see that coming. Okay le ilo, okay se, e le o kau vesi le atua, su ese kali o lau maka upu. Ai e te le I whai atu, fo I le wale eise tonga whiki, wale lewa ngai loa I le atua, wale o ko eise konga whiki. He knows. O la wei loa I le atua, mi whametala tuspa ia, wei I loa le I unga mai le amatanga. Lona winga, wei loa I le atua, wale lewa ngai loa I le atua le tali o lau te talo. Wei I loa fo I le tali o lau mana onga. Wei loa uma I le atua, na te mawhaia mea uma.
Amen. E ui ana te mawhaia mea uma. Ai se ala e ala i ona le tupu. Foi mai Yesu e mawhaia mea uma i le talitonu. Ai sea, o le tangata o oe le tangata talitonu. O oe o le talitonu, tangata talitonu. E te tau ona e whaatua tua i le e mawhaia mea uma. Amen. E te whaatua tua i le atua o ia na te mawhaia mea uma. Po le a lava le tūlanga ua iai, lau pisi ngisi. Foi mai ua le koe mawhaia i se whainga. E mawhaia e le atua ona toi whaia i le whainga. Amen. Wa ia i loa le tali. Amen. Ana po, e se alamata upu no whaapea no study ana po, whaapea ora tata noi ni peitai. E no ua fisilingia fo ia mamaini se o fisili, e no e lo tama whaaleanga. O le maanga iai o le se e le pako i lungo le a foi, i lungo o le vai. Ai te leo i loa aku le mea rai kupu la lo vai o le pako. E o whaapea, whaapea ngā fo nei aso, o whelo lua e nei aso. Lai ka ke aka solo whai aka ngaruenga, hao ko kongo loko, o la lawa sa ili loko, po le ale kali o ngi maka upu. O le needs and wants. Whamatala tu spa ia e ole atu, ona maua, no o whaatua tua, o te maua. So tonight, that's why I don't fair to yet oi. Release your faith. So na fa ilo me le nganga o le tua le nei aso, tatu o tua le. Amen. Tu se te no me. Nana utoi pa ia o le tu lea. Ile te no me luas from el valu. Amen. O i le olo o ta ua ia manuia o le tua fo mai. Fo mai. A fai fo i e te matuafa alongo i le si ufofongo Yehova lo ua tua. E ana e fai ana polo inga umalava. O te fai atu ia te oe i le aso nei. Ona whaasilisili ina le o oe e Yehova lo ua tua inu umalava o le lalorangi. E maua foi e oe o nei mea uma e manui ai. E o lava ia ia te oe pe a fai e te whaalongo i le si ufofongo o Yehova lo ua tua. E manuia oe i le ai, e manuia oe i le whanua, e manuia oe i le lau whanua, ma le fua o lou lau ele, ma whanau o au manu vai wha, o tama a au povi ma au lafu ma moe. E manuia lau ato a toa ma lau mea e palu ai whalawa. E manuia oe pe a e sau, e manuia foi oe pe a e aluatu. E tuuina mai e Yehova o e ita i ate oe, o e langa mai i ate oe i a fasia i o luma, o le ala e tasi e o mai ai i lato i ate oe, a o ala e fitu e so la atu wai i lato i o luma. E pule Yehova i a manuia oe i o farisaito, ma mea umalava e tango i a i o lima. Na te whaamanuia fo i a te oe i le nuu ua fo ina mai e Yehova lo ua tua i a te oe. E whai fo i oe e Yehova ma nuu pa ia mo ia. E pei ona tau tō mai o ia i a te oe. Pe a whai e te tau sia i polo inga Yehova lo ua tua, ma e sa vali i ona ala. Ona i loa ai lea e nuu uma o le lalolangi, ua whaai ngoa ina oe i le suafa o Yehova. Ona matatau ai lea, o i lato i ate oe, e whaatele ina Yehova o mea le lei i ate oe, o lau whanau, ma whanau o au manu vai wha, ma le fua o lau lau ele i le lau ele na tauto ai Yehova i outa mā, na te fua ina mai i ate oe. E tatala mai e Yehova lana tuu ngā o loa le lei mā oe, o le langi lea, e fua ina mai ai o le ua i lou nuu i ona pō e tatau ai. E whaamanui ai fo i mea uma e te whaia iolima, e te avatu mea i nuu e tele, a e te le no atu. E whai fo i oe e Yehova maulu, a e le whai maiu, e te au pito lunga lava, a e te le laulalo. Pe a whai e te whaalongo i polo i ngā Yehova lau atua, o te whai atu ai i ate oe i le aso nei, e tausi i ai, ma e whaia aua foi e te alu ese i upu uma o te whai atu ai i ate o tau i le aso nei, i le tū tau matau, po le tū tau anga vale, e muli atu ai i atua ese ma au auna i ai. O vaenga uma i ana e whai tau mai ai, o blessings.
o manuia o le atua. A e toe alu e whaitau, they are not needs, o mo meo wants. Amen. O mo meo manuia o le atua, o te iloa, anga yengi ka avale yasola, e la vea mai maka avale kongi, o manuia o le atua. Lela o se teimi o no manuia o lau lele, the willing and obedient eat the good of the land. Amen. O lela utanga e vali atu se ata. Ina ia mawhai ona o te talaina le needs and wants. I le teimi o te otuai. A laua e malama. O manuia i o tangata na te tausia tū la whono le atua. Le na tā ua whenga tuai. I lalo ifo, o nā lai ei ia lea, le mālai o le tū la whono. Or the curse of the law. Na te a mata marwhi upusu marwhitu. Pe a whai te le tausia ma e sa vali polo inga le atua. Ngā lai ei mālai ngai lalo mai. O le ala tātou le whaitau ala mālaia, se iei se teimi a e tango e whaitau lau teimi, a no mana o e whailoa tu ia te oe manuia. O mālaia la ia, o mālaia o le tū la whono, the curse of the law, le na whai mai le tala le tuspa ia, for may we are being redeemed from the curse of the law, wa umau na whaamamaina i tātou, mai i mālaia nei. Nai a mata mai lungo lea, foi upu sifurumare lima, e alu ilalo ono le tātou taimi, one te lea le tātou mata upu, e kango e whai kau maa leia ngai ngei, wa koe reverse uma wha manuianga nei lunga. E o lava i mai o le tino, ke wha asolo e o mai lalofo mai, e te aveina ni fua, wha mai le, e o le si maa lai mai, e te aveina fua e te tutoo, i le whanua, a i ti iti ni mea e te wha o popo mai ai. O lau ko kōr ko ngā la au po le whai o lau ko ngā kalo. Aea, ke le lau ko ngā kalo ai ke lako e lenga uma. That's a curse. E le o sa upo tuspa ia. For mai la ia, wa uma na whaamanuia mai le atua. He already blessed us in, in heavenly, wa uma na whaamanuia mai le atua e te tato. All the spiritual blessings. Wa uma na whaamanuia, wa uma na whaamanuia po uma na ave e sea matotongi le tau. O le sala o le whaamasinonga, o ia la whaorutu la whono. The curse of the law. O whanau la le atua, e le te tau ono to e awhia tātou the curse of the law, will already provide le atua blessings. O whea le mea nei ei blessings na, alu e whai tau mai lunga te Deuteronomy, those are the blessings. E entitled ai, le tangata o le atua. Amen. Le tangata o le atua. We are not there. Le la tātou o tātou tatanoai. Ona iei Te le stasi o feside au na tali, o needs and wants, o na iai a context o tusi. O lai tala noa ma fo ima wha manino mai ai, o lai tala noa Yesu i mo meo needs. Tātou te mo i tutono Filipi, whameritala a Paulo a o loo atua, e wha atoa e ia te outou mea umai mātisi vai outou, e tusa ma le whaulai o lona vi inga ya ke riso. Whaperitania, for my God will supply all of your needs. To tele la nisi foi, la to te fai mai, o lai fai mai o needs. Ele ungi wants, ele ungi mea foi nele, ele o fai mai o sau fale, po o sau ka avale, a lai kalango i lava ma mera ina. So o le la tatu e tali na fesili. Pe tali e le atua i mo meo wants, ma meo po le alifina ngalo le atua. Amen. Is that a good question to answer tonight? Amen. Tatu wo. Ona iei whetalai ngā Yesu, a tātou leo iei asi ai, e tātou te confuse a. E te tonu ala tusia Ioane. Amen. Ioane o lona mataha upo es fulmar wha. Amen. Foi upo es fulmar wha, fu mai tātou whetalai ngā Yesu, a whai tau te ole atu i se mea i lo ingoa, o te whai alava. A whai tau te alofa mai i a te au, i o tau tausi mai, i o tau tausi mai au polo a inga. Ar whai upas fulmar whana wha mai whetalai ngā Yesu. Let's pick up from verse 13 wha mai. O mea uma fo i tau te ole atu wai i lo ingoa, o mea uma. Amen. E pe uma no whai atu. O mea uma means mea uma, everything. Amen. E le toi suia la utala nā langa o mea uma. Lai wha me tuspa i o mea uma. Istiol mea uma. Le la tātou ohe. A le mea nena le tali le atua isi mea. A la whamata tupa i o mea uma. O le tala no Yesu i lana au so ofo mai. O mea uma fo i tau te ole atu wai i lo uingoa. O te whaia lava. Ina ia vi ia le tamā. O le atalii.
A fai to te ole atu I se mea I lo ingoa o te whaia. O whetalai ngā Yesu no whai atu. O Yesu e le pepelo. Ma e le pepelo lava Yesu. A le tali le Yesu I lau te talo. Lono winga la si yaki lau pat. E le ole pata Yesu. I le mata upo se fulma lima na iluma atu. Amen. Foi upo e fitu. Fumar whetalai ngā Yesu. A whai to te tū mau I a te hau. A tū mau fo ia upo I a te outou. O mea umalava tau te mana na o iai, tau te ole atu ai, o na whaia lea mo o tau, o mea mana o iai lau loto, e leo se mea na mana o iai lea tua. O le mea na mana o iai lau loto, e leo se mea na mana o iai lea tua. Amen. A o le desires of your heart. Amen. Hallelujah. O iloa, lea la iai le fesili. Pe tali le atua yo tātou mana onga po me mana o tātou loto. Tātou woi tua ile. O le o manino mai I fo yu fomat whetalai ngā Yesu. Fo mai, a whaito tutu mau ia te hau atu mau fo ia upu ia te uto. O mea umalava tau te mana na o iai. O Yesu na whaia le whetalai ngā. O mea mana o iai Kevin. E le o se mea na mana o iai Yesu. O le mana onga o le loto Kevin. Amen. Tātou woi le tusia. Ile tusia salamo. Amen. Salamo. O salamo fo le kua ia. Salamo lona mataha upu e tolu fitu. Fo upu e wha. Fo mele whetalai ngā. Fo mele, le fionga le tu. Fo mai. Ia e fia lava oe ia Yehova. Ona fo ina le e ia te oe o mea manao iai lou loto. And delight thyself on Jehovah, and he giveth to thee the petition of thy heart. La ma peva la nguku ngai tau and thee. For my, the New Living Translation for my, take delight in the Lord, and he will give you your heart's desires. O lai tala no ile me manao yei lo roto. Your heart's desire. O le mea na manao yei oe, manao yei Kevin, o le mea na lai tala no tu spaya. Amen. O se mea na manao ile atua. Is it the will of God? That's a good question. Amen. O tato ilo foi. E ile fina ngalo le atua. There is a will of God. E ile fina ngalo le atua. E ei foi le free will of man. O le mana onga o le atua, e foi le mana onga o le tangata. Na ilo e le atua, e ei le mana onga o le tangata, e ei le mea mana o ei le tangata. O le atua la, o ia la tala no o le atua. To te ilo ana nei ala te nofo, ai matua, ai tala noa mai le atua, foi le, and then, the spirit was like, speak, foi le tala noa mai, foi mai. Au tau mawhai te fia malama foi upu. Ai toi avea o le anganga o le atua I tua. Mawhai loa mai. Na whai e le atua le tangata, not because na mana o mia e le atua se tangata. No, not because of a need. Because o le wanta le atua, o le mea na mana o iai le atua. Na mana o le atua, na te whai e le tangata, e mafuta iai. So right from the beginning, o le amatanga o le whausia ino le tangata, e le o se need. E le ufa ape ua boring le le atua, o le ingianga mea whaia, ke ia ua kango whaia atamu eva. No. Na mana o mie pe ole a, pe ole fina ngalo po ole mea na mana o iai le atua. O lo na fina ngalo, ole mea na mana o e fai, na mana o e fai se tangata. Ele ona ua mana o mie ele atua se tangata e sosoangi o kianga ia, o ngā wakele ngalu e ngā lengi se fai. No, ele o se need, na ala ina fai le tangata. Na fai ele atua le tangata, ona ole want, ole mea na mana o iai le atua. Mea na ala ina fai mai le salamo, o ai ele tangata ue e manatu iai. O ai ele tangata ue e manatu e. A tātou wa aila ile whainga man fofuanga, na whai ele atua le tangata, na whai mai lava o le mea na mana o iei le atua, o lona fina ngalo. Na whai fo ila ele atua le tangata, e iei fo ina ua whai mai le atua ia atama eva, ia lua pule ai. Be dominion, ia lua, ina ua whai mai fo ile atua ia atamu e alue whai ngoa mo meo manu. Amen. Na whai le atua ia atamu, alue whai ngoa manu. Ole a lava le ingoa nga wha ingoa i a kamu mangu, o ingoa nga. Amen. A olo ina a vatu se pule i ate oi, wha teita inga. Wailoe le atua, na sa whea tangata ilo na wha atusa. E pule fo, e fo le mana onga o le tangata ia. O la fo i lana pule. La tu lola i o le tangata fo i mai, wha ingoa a tamu manu.
O le mea na mana o yei kamu a konga vai ko a kamu le o la se umio le sufu o ele fangera kamala e vai konga la ai foli ka pe furfuru a voi mai o ya fa ali yo ngala la ai o mai le kura mai o ya o le fa ingola le mela le mai le you know na fa ingoa a tamu te ilo a fa na usau pepe se tu lo a fa na lo pepe ele ma fa ingala ku Kevin fa ku fa ingoa ya simi ai se ele ye sa upule la ingo ka fa ingolo wa tali ya simi have no authority. Na o oe lava yei lau pule, e mawhaina e tango e wha ingoa ai, lau whanau. It's the same thing from the beginning. Ile amatanga, na o a tamu lava ile amatanga ino ua ave ye le atua to be dominion over everything, tango lo le atua whai, tango lo oe wha ingoa wai, o na ua pule oe. Aisea, ele o to yei la sea, sea ya le atua fo, ile o la ua ave ile tangata, o le mea langa loko yei kamu maeva. Amen. O le mea na fili la ue wha ingoa. Na fili fo la ue anga sala. Amen. O le la fili o le fili o la loto. O e ala no ta ua mwaenga ia. O no le ta ua i o le loto. O le fili o le loto. Amen. The heart desires. O ila i le mata upu lea. Tato wo le tusia. A matayo. Matayo e ono. Tatu tatanoa ina. Tatu. Amen. E taunu tātou malama le context, ma tātou sosoani le, tātou me le ngango le tua sosoani me te tātou, wha mai le tātou e on. O te whai atu i ate outou, awana i outou papole i o outou wola. Le no utala no i le silente nei le mata upu, awa le papole. You know, o nei lunga le tātou Facebook, ai fiasi ai, it's free. You know, no charge. Amen. It's free. You know, no charge means no excuse. It is an excuse or LA because it's right there. It's free. You know, you just go and watch. Amen. No, winga ay so excuse long winga. It's up to you. So, ole la wa umano tanon ta upuna awite papole. For me la ya. Ole melea o te faiatu ya te auto. Awane auto papole yo auto wola. Amen. Awane o tau pole o tau wola, i mea tau te ai, ma mea tau te inuai. Po o tau tino, i mea tau te ofuai. E le sili ea le ola i le mea e ai, ma le tino i le ofu. Amen. O le tala noa mailunga, o le context o le tusi, o le tala noa i mo meo needs. Amen. O le mea mo o mia e tātou. Guys, I think I go ahead of myself. O lo tau vave a ua. Se uto e lua tu tasi tu. Se uto e fo i mai i langa kauanga vali e sa o le leile valingo o tatu wata. Ia umo e whakako aka i ke malama fo i lele. I tu ora tusi a yako po le no tala noai. Sometimes, you know, in the back of my head, o lawe e iloa le melo tala no tuai, pa e tatau no to e fo i ai, mo i la tau te leo iloa. Amen. So bear with me, guys. For me le tusi a yako po. Woutou tu ina nau, ai le i maua. Woutou fasioti, moutou losi, ai tau te le i mawhaia. O na maua, woutou fe mi sai, mawhai taua, ai le i maua, ina ua outou leo le atu. O le vaenga mua lava na utana noe le tātou mata upu lea, vaenga mua ia e loa le fina ngalo le atua. Amen. Ia e Lord fina ngalo le tua. Lona lua e au ona e faa leo pe e te ole atu. Amen. For me lor tala tuspa ia. You have not because you ask not. Wa e le maua ona e te le ole. E te tau ona e faa iloa. Amen. E le isa kanga kai alu su e suka. Ke awal wak for me. Faa fe kai amore suka. Aile i fai o e amesi suka. Kana lako aku ku e ka. Faa fe kai ke le amore suka. Faa fe kai amore suka. E tele i ask i se suka. Le la si mea e whawhita iei, mea nai tā ua ilfa mai, ia e ole, ia e ask. Amen. For mena whaupa tolu, wou tau ole atu. Aele i maua. Amen. Whaupa tolu e la wha mawha iei wha mai. Wou tau ole atu. Aele i maua. Awa ole, ole atu male wha le tatau. Ina ia wha uma i ai mea i o outou mana oleanga. Amen. O lea sa ole, ai na ole wha le tatau.
e le itu sai ma le fina ngalo o le atua, o le mea la le nā lai o nā, mai ina ia faa umai, ia mea i o tau mana o leanga, o le tau faa tau nu ungo mana o nga leanga, nā lai na le tali, o lona faa ta ita inga o te fia faa ngā ina, i Samoa, e ilo uso lo tau songa, e faila na lafu manu, faila na maumanga, koe ka alonga vole le fanga, yo ka alonga voe faa lele, i former me foi ai fanga o ka alo ki wala i wo ile ka la pu fanga ngai Samoa e ta alo ila lo ta fo la ta alo ilo po le ko ngale lo ko songa le la ka alo nga ki nga ke le me misi la fanga ola ka alo e ye la na la isene e fa tanga ina ia fa nga ina le fana ola na la isene la le nga alu fa ka mai le fanga ino wa alu e fa ta uma le fanga si tu lo la umalo si nga laku ave e ile ese umar ya la senge mo fanga o ta alonga e ile la senge mo ila to ia faila la to la fumanu e kusa e mana o se fana e te alula e ile la senge na talo au mai ke alu apalai o te mi o la te ask ye ile afo ile la senge e au mai le la senge ya te o te alu fa tau mai ile fanga e au mai e tu sama ia inga ia na e ala tu mo oi fa te ta inga e afu ile fale la o kamale o lu chef finga o ke vai tole me o le fanga so o me o fanga ia le fa ngal talonga mo me o fanga vo ia fa nga e le o ila na la fumanu ia ma le fanga vo i o la ku le se so nga o fai fa so fia do fa ka mi so fanga vo tu sala yanga ia e ia le mafua anga ta ua na la ina aski le fanga ona ile va ai fo le malo ma le tula fono o laia ta alo ile ta alonga o lea o lae asa koe tusa ma tula fono fa atasi foi o le faila fumanu e avea e fa alalo ia na povi ia ma tulanga ia pe mana o mia le fana io o lala na lua o le fana ele o se need o le want o le mena mana o yeno no loto na mana o yesa na fana na alu la fa atau mai na fana ma au mai na mafua ona au mai ono lea, o le mana ongo na loto, o le mana onga tala fea ngai. Ele o se mana onga leanga. O au le nei e mana o au mai se fanga. O le o wango waru fai, me la ska fanga. O le mafua anga na lai no mana o mai se fanga. O ke sau e tu ilo fale. Au ange i eise. Kama vo ilele, ka ke mafau vo ilele. E liso la ise fanga lo ka fale vo ilele. I no ke o se ifo se moa. Koso e ala no mana o mai se fanga. Ina ia isa o fanga. Ia pose mea fo ilele e fo. I ka ko uma o ke ilo fo oi. E ke manga o le fanga. Ai e te le entitled yai. E te le mafai ona e whaataua. Ona e te le anga vaa yai. Ona se ha. E le tala fea ngai. Po i pe le whaatatau. Fo ino le mea pele tu sahai le mafua anga mana i fa ngale upur fa ngati spia fo mai o le o tato o le fa le tatau e le o tutusa le mana ongo tato loto ma le mafua anga tu so au mai ngole fana le mai te au e au mai ke fa le anga me ai le au mai ke halu ke fanga mangu solo ai ia ma avela ia la utalo sanga e hui o le mana ongo lo loto te mana o se fana. Amen. O le mea mana o ilo uloto. Ai ono le mana o ngolo uloto e le tu sahai ma le tu la fono. Pe le tu sahai ma le fina ngalo o le malo. Ai o lo uso, ia polo tau songa lea. O ia foi, la iei foi ta same desire. O la mana o se fana. O le mafua anga ala ina mana o le fana. E alu e ta alo ai, ia mawa ailana la fumanu. O le mafua anga foi le nana lai. Ona mafai, ona ave ia ile tali o lana talu sanga. Wo to loa mai lale esenga o le fa le tatau ma le ole tusa ma lea ma le fina ngalo le malo pole le la au mai le tua o lo ole tusa ma le fina ngalo o le atua ma lo ole e le tusa ma lo ole fa le tatau o le mafua anga e ala i ona e ole se mea. Amen. O tau manino mai le i le fa nga ino le ia waka fa nga inga fanga o ngosi illustration ai le fa apio se ka nga fa o le fa ta inga pa o le tau au mai e ima tau vali tu le ata lea. O le mana ongo o lo loto. Le a le motive o lo loto. Amen. O le ala tatou o. Amen. Tatou o mo tatou e fo ile tua ile a foi. Ile tusi lea a mata yo. E o no. Tono tu se mata yo. Fo mele le fingo pa ile tua. O le mea lea.
o te whai atu ia te autou, awane i autou popole i o autou wola, i mea tau te ai, ma mea tau te inuai, po o autou tino, i mea tau te ofuai, e le sili ea le ola i le mea e ai, ma le tino i le ofu. Amen, for mai, i o tau va ai i manu fele lei, la tau te le lulu saito pe sele, pe whaaputu i whale saito, ai whangaina i la tau i lo, e lo o tau tama o le langi, e le sili ea o tau le lei i lo la tau. O vaenga uma ia nei lunga atu, o mo meo needs, nai lau me o mo meo mea ai, o lava, o le mea te nofo ai, o lai tala noa mai mea te mo o mea, e mo o mea e Kevin ne ofu, le pia no fetu e te oi, ta ilo ia te oi, o ilo uolanga atua, talu no uola mai le aso no o whanau i se ia o mai le afiafile nei, e le ia i se teimi no oa, no o le lava ai, po o whaapea wale eisa ofu. Amen. O te iloa, e whaape nā fo i oi. O tau wa ai le tele o isi atu nuu i whanau le whewhewa i le o ieni lava. Amen. A o oe, o te iloa, le te mai mua mai, e le i aise teimi o lo wola, na o ika ilo ya oi, but for me, a o lo tanoa ui a te hau, talua no wola mai le aso no u whanau, o te tonu aso no u whanau mai ai, e ka e sa iaia ofu. Wea wanga umuanga mai nga mo mionga pakingi vo i ele kui le pinge vo ile e ile skeme la kwa misi le ku lo ko sa ia o ta lava. Amen. E o mala ile taimi nei. A fo no le mia. Ele ia se taimi wo fa pe wo le so off. Amen. E o fo ile a I mo mea ai. Okay le ia ele ia se taimi wo o nga la wo le so me ai. Sa ia se taimi no o fia ai. But that doesn't mean ele ia se me ai na ai. O la lava na ile me ai na ai. Ala me na o martim ni o le te hola. O ina le te va ai le fa maoni o le atua. Malana tau singa, we nga feke mai moa mai. O ngai ofu ke mi ngai. Amen. Praise God. Amen. Nga fi fa umanga e ai. Some of you, o nga lava ke ai mai moa mai. Amen. O le fa maoni le na o le atua. Amen. Fa mai no tala Iesu fa mai. Io to va ai manu fele leila to te le lulu saito pe sele. Pe fa aputu I le fale saito. Ai fanga ina ila to ilo o to tama o le langi. E le sili e o to le le ilo la to. Amen. O le tala no I needs. But so interesting. Amen. Fa mai fa upo e afo e lua fitu mai. O ai e so o to e nate mawhaia I lona popole o na whaateleina le umi o lona o langa I le kūpita e tasi. Mele no whaia tu e la sa, au ako ke popole a waile I se winga. Amen. E le mawhaia e le whaapewhea kuron le fōma ia ke oe, ia koe whaa waso. E popole loa. E le mawhaia e le popole ngā, o ngā koe wha popo aku I sisi aso e kasi pe lima pe o no. E le ise mea le popole mawhaina whai. Ke popole a, ai koe whaa waso. Mele na wha mai, au le popole. Ai fa tua I le tua na te mwhaia mea uma. Amen. Fa me la ia. Se a fo I le mea tau te popole ai I ofu. Amen. Ia o tau ma fau I lau talo o le vao. Pe wha pe fea o na tupu la tau te le ngā lulue la tau te le milo foi. Amen. Fa mai. Amen. Lo kau kanga koe zoom in vo lele e koe vali mani mele tu. Fa mai feta la inga Yesu. Se a fo I le mea tau te popole ai I ofu. Lea, foi mai. Ia o tau ma fau I lau talo o le vao. Pe wha pe fea o na tupu. La tau te le ngā lulue, la tau te le milo foi. Ai o le foi upu le lua iwa. O I le na matua I longa na wha matala mai e le atua. Ia le tātou mata upu le lau tala no ai. O le foi upu lua iwa foi mai tala Yesu. A o te whai atu ia te outou. O Solomona malona matango fietele. Na le ofu o ie pe o le tasio nā mea. Wow. Mai le tele o tangata o le whenga inga tuai. Sau mai lava I tua mai a atamu, se I o mai lava tupu tā vita tamara o whatutu Abrahamo, matangata mau mea. E le I whatu sā I Yesu le lau talo. Foi mai Yesu o le lau talo foi mai ia utou ma fau lau kalo foi lele foi mai ke vai kunga ele ese le au le o le lau talo foi mai la il tala Yesu foi mai a o te fai atu ia te outou le foi mai a tato
O Solomona malona matangofie, faatusa Solomona o le tupu. Le la tano fa mai. Ma Solomona malona matangofie tele. Na le ofu o ie pei o le tasio na mea. O Solomona i tono le tuspa ia. Amen. Hallelujah. Si tatou o Solomona o lunga le tala no mai mo meo needs. Ai o mai I au mai e Yesu Solomona. O Solomona, ele o se needs na la e yei Solomona po o sona mamalu. Na maua mai I se ma ile afo ini mena ye mo mia. Paule o le tupu I totono o le tuspa ia. Na maua le tali ono o le want o le mea na mana o yeilo na loto. O le mana ongo le loto o Solomona. O inana fata mau a inga ina ai ele atua. Ele o se mea na mana o yai le atua po o se mea na afoi. O le mea na mana o yai le loto o Solomona. Le la tato wo ai. Peo no fai atu. Peo se mea na faali ele atua ya tia ule. Nei aso o fai kau vatu. Famile, peo la uto famanatu mele atua. Why Solomon? Ai se ale mea wala ina faatu se ya Solomona. Ona e paule o le tupu. I to tonu o le tuspa ia. Na fai yai le atua. O le ale mea ete mana o yai. What do you want? Ask me, Fesili, fai mai e te aupo le ale me e te mana o ino ua vatu lea. How many of you know God is not a respecter of person? E le fai longa tangata le atua. Amen. Fai mai le tala le atua, o le ua faatusa Yesu I, wa umana tala noa mai Yesu I lunga o leta noi mo meo needs, ma meo, o mea mo mia. Ai o mai I, fai mai le tala Yesu, fai mai, au te fai atu ya te auto, o Solomona malona matango fietele. Na le ofu o ye pe o le tasio na mea. Fa mai Yesu, e sili atu le lau talo I la e ingo ofu wait kamaro le Solomonga. I to tono le tusian mua, I think mua tupu no ta upo se fulu na e tala no ena sau le tupu mai lea, mai saute le tupu se epa. Sau le tupu na fai mai, wo sili atu mea yo wo over ai, na I lo tala sa fa apea no longo inatu, po o tala no ofa alongo ai. Amen. E sau, le mata utia o le mamalu. Le mata utia o le au le foi mai oa o mo meo aulo e o I au auna le foi le tamao a inga o Solomona. No foi le tupu lea. The question is, was it need? No. Amen. Ai onoa, ma tu foi blessings no tal no le amatanga, the blessings o le atua I o fa manu yanga le atua. They are blessings. Pa si tato wa vai ono len foi metal tu spa ia. Fia o le atua. Delight yourself in the Lord, and He will give you that desires of your heart. For Yesu, if you ask the Father in my name anything, so se mea tu te ole tua ilo tama ilo uingoa. Amen. So se mea lava. Le no fa yatu. Check your motive. Ma ailo loto pa ona e ole se mea. O lewa au mai Yesu tonu I Solomona e fai mafata itainga. Foi mai, o Solomona malona mamalu, male mata utia o Solomona, le na o foi tu pose epa. Foi mai, ele ofu o ye pe o lau karukalo. Amen. Ai foi mai foi upuna I lalo, foi mai. A fai e fa apea ona fa ofuina ele atua le vao o le fanua. Ola mai I le aso, ai la fo ina tai au I le o ngā umbu. E le sili e ona fa ofuina o tou e fa atu o tua I titi. Amen. O tou va ai le fetalenga Yesu. E le I sili Solomona I le lau talo. Ai sili atu oe I le lau talo. Le tangata fa atu o tua. You are more blessed than Solomon. Yes. That's what he actually o le mea na le tau fa matala mai Yesu. Foi mai te whetalainga Yesu, e le eise sina whanau mai a Ioane le papatiso, e sili a Ioane. Le eise sina whanau mai le manava, foi mai le eise sina whanau mai le manava o le whawhine, e sili a Ioane le papatiso. Foi mai le whetalainga Yesu, a o le iti le malo o le atua, e sili a Ioane le papatiso, e sili Ioane le papatiso ia Solomona. Whetalainga na Yesu pe atu ule le afoi. Ia la foi. Le fetalainga Yesu le mea lai foi mai. Le ima singa fanga o mai manga fing e sidi a yoangi. Ai sidi le tangata iti le malo le tua. Amen. Ai o mai ifa mertala Yesu o lau kalonga e o lava ke fai ke o ko e o lava le mamalu o Solomonga mana makango finga e le ofu e pe o lau kalo.
ai fa mai le fetalenga Yesu a fai e fa pe ona fa ofuina ele atua le vao le fanua ola mai le so ai la fo ina ta e o nga umu ele sili e ona fa ofuina o tou e fa autua tua ititi e mafai ona e ofu, it's a need. Ai mafai ona e ofu ile best. Ile ofu e sili atu. Yeah, it's a blessing. Amen. E mafai ona e whelua ile ta valley. Thank God for the car. Amen. E mafai ona e whelua ile ka valley sili atu. Why? It's a blessing, it's better. O le mea, a whaike manga o se mea sili atu. Le mea mana o ilo loto. Amen. Lera tatou wo iai. E iai le motive. Pe ono fumaritala tu spa ia. Ua le tali le atua. Ono le a. Wo le atu wha le tatau. Pe le no wha ngai le wha te ta ingo a umolo u a. Malo uso. Ino o ie ta alo. O e iai le mafua anga tala fea ngai nā lai. Ona wha atau na whana. Wha atau mena na whanga. Ia matalia le malo. Ia malaisene wha atanga na ia ono uri whanga. A asklanga ia le whanga e mawhai. Ai le mawhai e au ona ya. E ese le mafua anga ia inga manga o Kevin ne whanga. E manga o alu e ka alo ai e le o se mea ka alo, right? E le talia ina la pele au mai ese a e ese le a le mea la tau mawhai e whaatau nu wai, right? O lea lau tato o tua le tala lea. Amen. E peo i le ua e no whai atu wai wa tatai e ia e le anganga o le atua ia ha ule nei aso ina ia whai loa mai mo tato i tua le tusia le mua Hallelujah. Lua no fua inga tupu. Hallelujah. Lua no fua inga tupu no mta upu mua. Fe maile. Fe fitua, let's pick up from verse 7. Wa faali maile atua ilea lava po ya Solomona. Ma faapea mai ia te ia. Ia e fai mai se mea o te avatu wai ia te oe. Ia e fai mai se mea o te avatu wai ia te oe. That night, God appeared to Solomon and said, "What do you want? Ask, and I will give it to you." O le mea na manao iai Solomon, o le ale mea na te manao iai Solomona. Foi mai le tala fitenga, ma whaapea mai ia te ia e fai mai se mea o te avatu wai ia te oe. E le o se mea na manao i le atua, o le mea na manao iai Solomona. Amen. O te mana o te folo, le mana ia i o le afo, pe e fai tau te malama afo mai. O na whaapea atu wai le o Solomona i le atua. Na e alofa tele i lo uta mao ta vita, ma ua e wha solo wa i ana ane o au e fai matupu. Ma ua e whaasolo ai, hane o au e whai matupu. Ole nei, yo vai, lea tua, ia whaamaonia lau a fionga ia tā vita loutama, a wā ua e to fia au e whai matupu o le nuu e to atele, e pei o le efu o le lau ele. Whamaile o le whai upa se furu, ole nei, whaalongo, ia e foa i mai ia te au le poto ma le ata mai. Ina ia o whealu wai i lumo le nuu nei, a wā o ai e sena te mawhaia o na whaamasino ina lo nuu nei ua tele. Wautova ai le mana ongo le loto le tama leo Solomona. Na whai le atua e foa i mai le poto ma le ata mai. Ina ia o wā ma fai ona whelua i le nuu, e wha amasino le nuu, e tūsa marifina ngalo o le atua. Whai le ami o tonu. Le mea lana sailona loto. O le mana ongo le loto ai. O Solomona. Fai mai la i o le whetalai ngā le atua, vai le whetalai ngā le atua, fai mai. Ona whaapea mai ai lea o le atua i a Solomona, ua iai i lou loto le nei mea, o le mea na mana o i Solomona, fai mai, ua iai i lou loto le nei mea, ua ele o le mai i o loa po o le tamao a inga, po o le mamalu, pe i o oti e ua ita mai i a te oe, ua ele o le mai foi i le ola tului, a ua e o le mai i le poto ma le ata mai mo oe, ina ia e mawhai o na whaamasino ina lo nuu, ua outo fia ai oe matupu.
Ina uole Solomona i le poto, e iai le mafua anga tāua na ole i Solomona. Ina ia mafai, o le mea na i lo loto Solomona, o te manao ia faa ia au mai le poto mai le atua, ina ia mafai ono o faa masino mava aita ngata ia natu o ele atua i lalo ia te au. Ele i manao tā vita i se oloa, ele i selfish le mea na manao i le tama le, o le mana ongo lona loto, e manao e au na i le atua, e ala i le poto. Amen. Ona la olona mana onga, le olona fai mai ile atua, le na fai mai le atua, ona wa ele ole mai mea nei, awa e ole mai le poto, ole tā ua le vaenga tā ua, le pito ina fai mai, ina ia e mafai ona faa masino ina lo unuu, ua autofia ai o e matupu. Ona ole mana o faa tau nuu le fina ngalo o le atua, po olona faa nau nau ta inga, o lae tusa ma le fina ngalo o le atua, ona lana vala au ina e le atua i o e fai matupu, e va aita ngata, ole mana ongala, e le i mana o se oloha, po o se tamao a inga, po ina i feoti tangata o ita mai a te ia pe, fa o popongi si asu olonga ola, e ngaka umakupu ilea, ile, wa ana faa pe, e ask Solomona, e ola mai o ma le temine, who knows? A tonu e whamaile atua, okay, e ke ola ala. E o mai aunga kupulanga ala lave ke ola. Pe ana whape askai, wala whamaile atua, a whamea, we e le ole mai fo i le ola turui. A ua e ole mai le poto ma le ata mai. O le ava noa le na ave le atua ia Solomona. O le ava ngoa e makua i ke le ava ngoa le nga ave iai. E o lava i le ola e le oti. O le fwena tu e le atua ia Solomona. A kongo ai penga le paua le kangaka e a. E o marike minge e o lai ola penga whape whai le atua. Ia umianga o wola. Langa lana whai le atua. O le ale mea na te manao ai. Whai mai a te o te whaia. Amen. Ai ole Solomona na ole i le poto. Whai mai lona i o le tala ai fo. A le atua i le whai upus fulua. O le mea lea. Ua fo ina atua i a te oe le poto. Male ata mai, wa ave i ele atua le mea manao ai, fo mai, o te foa ina atu fo i a te oele o loa, fo lo mai loma mea ia, male tamao a inga, male mamalu, ele i whaapea ona iai i tupu na mua i a te oe, ele i whaapea fo i ini e muli i a te oe. Hallelujah. O le tamao aing, ele iai se tupu ngā kukusa long ka mao ainga e pei o le kupu leo Solomonga. Foi mai, ele ise isi e luma atu, ele ise isi e lalo mai. Ile ha, ile tamao ainga o le tangata leo Solomona. Amen. The riches. O mea, o lea, o tamao ainga o fale, o le oloa, o mea umalava. Mea tau tamao ainga na faa oloa ina ai, e le atua, Solomona, ai sea, na sa ole mea na ilona loto. Ele lei le mana onga o lona loto, e iai le mana onga le o le mea na mana o iai, ai le lei. O le mana onga e tusa ma le fina ngalo le atua, o le mana onga le lei. For mero ta le atua, delight yourself in a lona winga. I tu tonu i, tato e oi tua le tusi, le ue eva ai le tala lea. Paulo le tupu, na fai ai le atua, vai po le ane mea ke manga o iai. O le mana onga. Ai tango Yesu tu umai ia fo Solomona. E fai mafata ita inga ona ole olona auso. Olai malama umalong auso. Ele ai maseisia. E sili o Paulo le tupu muntu o le auso. O tangata e malama i pola fu ea o ina fu pe tu. La tu te lo. O le tupu le Solomona. O le tupu na fai i le atua, na whaata mau a inga ina i le atua. Pau fo le tupu, e sili akurunga mau a inga ngai lo kupunga mua. Ma kupu i muni mai. E o mari temi nei. E le ase se kusam Solomonga le tamau ainga nei. O foi se epa. O foi le tupu mai o le saute. Amen. O le alaua sau Yesu. I malana whetara ngifo mai. A o te whai atu ia te outou. Solomonga manona matonga o fia tele. Na le ofu o ia e pei o le tasio nā mea. A whai e whaapeo na wha ofu ina e le atua le vao le whanua. O ola mai i le aso, ai la fua ina atai au i le o ngā umu. E sili e o na wha ofuina o outou, wha ofuina o outou e wha au tua i titi. O lona winga, o laufa mai le tala Yesu, e sili atu le mea te ofu ai, it's a blessing.
Amen. O le ni tole fa te inga fo ile e ma fai ona e fiai te tu lo ya a piala o ma ua ma se ko lua ile ke mi wa kwa I alo fai se manga ruenga fo mai o la fiai amen wa ma fiai o le taimi na e ma ke o menga fale o la ile fala e lengi amen ma ke o mer fala e lengi o le mea o lo ma na o mia wa ka kaunga ai peitai o ke sau o le fale o le fala e lengi o ke le fiai ai o te mana o se steak, right? O te mana o se mea sili aku ka fia ai se steak, ma se mea ai manga ia vo ile lea. Po se mea ai sili atu lona mana ia. O le mea la mana o ilo loto, o la mana o lo loto ile steak. O la we ile mea tali ile need. O mea la e lua, o le afoi, o le fate tainga. O le mea o le need e mawhaia na ai arwhare e le ngiri ke mingi peita. O ke le fia ai, o le o whakolo kono, ke lo. Lei, ka o ki fia ai se steak. E o maa lo le whakau sau steak. Amen. Pe a whao lau o affording ara steak. A whaia te le o affording ara steak. Amen. Kau mawhaia e affording ara steak. Ai sea, o whamanu yanga le atua, lo kau mawha se steak. Se mea sili atu. A whai o ngai ke ofu fo i se lava e ke le o fia ai. We ele lava ofu masai sai. Kau mawhai e ofu lelei. Se me sili atu. Lango le atu o manuia. O laua whai mai le atua e sili atu. E sili atu le me. O le manuia o le atua. Mea nai whamatara Yesu. O ilo. O le ua so o tai ei vaenga. Nufo mai Yesu. So o se mea e tau te o le atuai. Ilona ingoa. O lala e tala noa Yesu i a tātou nei. A tātou ole i le atua. E mawhaiona e ole i le mana ongo lo loto. Ai sa ole mafua anga e ala iuna e ole. E inisi ola e mana o e afoi. O afoi. Ino ua whaile ma i le amatanga I think 6 years ago or 7 years ago. Ono tau sanga taluai. What fitu foi. Na maho sa o whainga ruenga na whaila o kuria sa o whainga ruenga lai le kuria. E peo o leo tutau tanga wha matala atu o mea ia na whesoso ani mai lo mawhau fau e o lai tau mwhaile anganga e wha mahamalama mai te au. E peo leo tutau tango le atu au mai flashback o mea nei e wha mahamalama mai te au ina i o mahamalama le mata upu. Amen. O tu asola. Na maola mara utuko sa kusa o whainga ruenga la kampangi. Ma ako ale sia songa, we believe the Bible. That John ule fiong pa ia le atua. I believe in the prayer of agreement. Mea umana. Ma atu kong. Ai ki ufa mar kampangi o ke la koe whaonga le lori ar kampangi. Ai le lori maanga i o lori ar kampangi. O la kuro. Ma ua la wal makuia. Sa lolo to lua oso mai le si pito. Oso kokong. Ore teimi la wana mafio soi. Kei mua. Kwa mafio soi kong o lori. Maanga i o le lori sori. Maanga i sori fungale. I lo loto kei minga. Man, I want this truck. Uke manga oai. Whea kulo ilo kōrua, ke lo kakalo. Kakalo i atua e whowai me le truck le makaua. So we prayed the prayer of agreement. A month later, na wha maa vai e tangata sa ona kong kalaki. Ai whai mai lo kampangi e te au. O te latu e afo, e take over le run. Ia ma wha o ngare truck and rents to buy. We end up on the truck in 1 year no whingaruengai. Mo maa maua le truck a. O lo winga o lau tala. Nanan to faali me le tua le yaso. E pe o lau ke ngofo e pisa kifanga. Ala o mai mafesili. O se mena mana o ilo loto. Po le mena E nai la vono ulo. O le mana o ngolo loto. Mo manga o fa ka le truck. Amen. E o foi la o au sa o yaso la te whainga ruenga. Ino o lolo le temina o lai whaile kuria. Walu. Sfuru luai kura o whainga ruenga. Amen. O ko se keimi alu. Ai slai kikiara keimi e whai kauela kuspaia. O lo umana onga la yasola le whaafofonga le anganga o le atua. No whai le atua. Ke manga o ke ngofo ke whainga ruenga me le whale. Ke manga o ke whainga ruenga si aso e kasi. Wai lo manga onga. Ke manga o e kasi si aso ke whainga ruenga ai. Ai kawa umai au pili. Kawa umai me o ke So no mana o le atua. E ke le se keimi o ke ngofo e le whale ma whaila o. Au te mana o to work from home. O mea umalawa na o mana o ai. I le taimi le na. No, we pray the prayer of agreement. Tele o whai atu, I'm not bragging, but I give a testimony. Le wha fonga le ngango le tua, o ma temnei.
o le o self-employed, o le tele o taimi o lo kaimi a koa lau furi e whai kaukus pa ia mo study, o le tele o taimi e whai au ngā ruenga, vo ie, hau ia ngā ruenga, o lo uwha amanuia mai le atua, o le ke le la lo kaimi, last year, manei fo i tausanga, amatanga mai, ngā o le aso whaleile e whai au ngā ruenga ia pe ngā o le duai kulau ki whai ngā ruenga ai, o no au e whai le a ua te le lo taimi na haru o te whai tau e le whiongo pa ia le atua, o le mena onga o lo loto, a tonu, ia, i lo tatonunga, o la sila fia le atua, o le motive o lo loto, no mana o e maua se taimi te leo te mafuta ia te ia. Amen. O te leo wha matala inga kunga la si i wha aofo o kou lo wha kua. No, pa o lo te mana o e avatu le mataha upu lea, o no le fo i whato a over ai le tāua o le mea i lo loto. Fo mai le tala solo tā vita, ai le mea o te mana o ai, i o nofo i le whale o Iova. Ia tasi, o le mea mana o i tā vita. O se mena mana o i le atua. No, o le mana onga o tā vita. Ia nofo i le whale o ai. O le atua. O le tā ua i o le mea mana o i o tātou roto. Yes. E tā ua i le atua. Pe a sao. E mawhai ona e o le atu i le atua. Ai se i o le mea ke o le i le atua. Ai a o ina sao lo roto. Mena efi matatu spa ia. Delight yourself in the Lord. And He will give you that desires of your heart. Amen. Hallelujah. Hello, is the audio all right? Audio? Amen. Tianga waku rako audio Amen. So look at confess yakir kako audio la ngai to tere ni si ele o maua ia wana i ne ia faina lo wa. O le wa ai mai i le mata upu le wo to tango to eva tu. Wa tali i loa. Ai fisili mai te au. E tali ele atuani mana ongolo loto your heart desires. O le tali e afoi. Yes. Ai ole ale mafuanga. What is the motive? O Solomona, na tali ai le atua i le mea na mana o ilo no loto, fa o popo maisi mea, ona o le sa o le mea na mana o ilo no loto, na mana o e au nai i le atua. Ai ole ale mana o ngolo loto, ina ia whaatau nuu waitu ina naunga leanga, o la utali e le ai. A whai o nai mana o lo loto, nai ke wa ai, ngai kakalo i le akua, ia whaisau wa alele. Se ia ofo i sa mo o oer kangaka mua ua whailau wa alele. Ia, good luck. A tonu e maua sau wa alele. Ia, ai o la utali ate oe. Whamatala tuspa ia, the blessings of the Lord add no sorrows. Whamai o whaamanuianga le atua, e le ai se ti ngā. E ke kaule ki ngā inga e sau wa alele, e fōa i e le atua. Because the blessing of the Lord add no sorrows, e ke kaule ki ngā inga ai. Amen. O whaamanuianga ia le atua, e whaamanuia le atua, pei o Solomona. Ina ua ask Solomona, na fōa i e le atua le poto, male ta mau ainga, na whaata mau ainga ina e le atua. Tangolo Yesu au mai tu utonu i whai mai, o ke whai ake o i lau karokalo ia, o le mamalo Solomona, e le sili aku lea, i lau karokalo lea, mar wha ofu inga lau karokalo. Ai sili ai o tou, o e whaatua i titi. This is a really big statement. Maku ai kele, i le whaalongo la le au so o le kaimi lea. Wow. Ele ima se sili aku ia Solomonga. O le kupu lea. E lau i loa i longa mau a inga. E loa umai kaka e peru. Ele ise kupu e pei o le tupu lea. Lona ta mau a inga o ana au auna. Male au loa ma meana na fausia ai. Whamai nga makua i ofo ia. Weva aise isi kupu ai ofo i lisi kupu. Paula le kupu nga ofo i le kupu ai. Se e pai laku mkua i maka ukia. Whamai o mingoi au aunga. Amen. Nga o mingoi au maka kama aloa. Mingoi au aunga. Amen. Le maka ukia o lea. O le mamalu malea ta mai. O le tangata le Solomona. Na fōa i e le tua sea. O le mea na mana o i le loto Solomona. A e fesidi me te upo se mea mana o i le tua. I don't see it in the Bible. A tonu o lana i loa e le atua wa i loa e le atua mea uma. A o lana tu usia me le nganga pa ia. Ma wha i loa mea te tātou. O le sa o le mea na mana o i lono loto. E ho ofo ia tā vita. Let's put in the tātou tanoa. Ina wa sau Yesu. Sau le atua e fili tā vita. E sau. Na te maua mai le tangata o le toa. Na fili mai tā vita ono le loto. O le tangata e mana o i le atua. O le tangata e sili ifo le atua. Wai fai tau le salamo se laus furu iwa.
Mai lava fai upu mua e o fai upu muni o salam suriva. I think that's one of the longest psalm. O salamo pito isili na ona omi. O salamo pito isili na te vai o lai vi ita vita ile upu o le atua. Mai matango fie la wa fionga. O lau upu e peo le a. O lai tala noa. Le taua o le upu o tangata e wailo no loto. Ile fina ngalo o le atua. He delights himself to the word of God. Le tangata leo ta vita pe tango fai tau salamo atola. O tangata fall in love with the word. Te ilo aso la. Kufam kala kule ka aso la vo ile o ala e makele fa ipo mal makoainga. Sa fai la ia. Kusi o ie. Wongo vai keimi la a. Fai o kusi o ie, kusi ave isi makoainga. Ala makfio wa fai kusi I love you. Fai fo ia kusi o ie ma upu la ka ua ko. Ma ngia wow love letters o ie kusi no ave mako ainga he o ia text fo ile mako ia fo si ko lo ile le kele le copy and paste mo ngor kuko le maka o kia o text fo ia o love letter fo ile ke lo le me mali e o mai lava terminate o ko kongo ma pusa ile o la e kongo kusi o tu si no asa o lai matua e pele si o kono a fai kau si o kono ka le love letter ka malo e tawe e fie fai kau e o ia text e kango ka sefe o text ya sora ke text I love you baby you know you are more than o ka kango fo le kifo ka sefe uma e fie anu fai kau fo he o fo text si ko lo fo ke minga ile so ko lo lai o la ka kingi ha text e ka ua fo le ka because I fall in love with her that's why I save all her texts he o fo le nga kusi fo i kusi mai ai because it means something to me ona ta ua fo le o me ka ngo fo ke ro po ke nga o kusi ora lava e peo se souvenir foi lele e taua ia te ia fa pena foi la o pe nau ile tu ke lo o nga you know fall in love with God o lana upu se peo le e pe ke fie fai kau pio ke mi uma foi lele e ke kau o grafiko po ia le ku ala pio le e peo se tusi mai se te lo fai ai like fall in love e foi lele o kai mi uma man e sidi ku ya ke ole ta o le fo upo le tua ngai lo news ma na Facebook ma me uma e sidi te ole fai ka o ku spo yesa o le kusi mai I lau mana mea o ole kalesia o Yesu o ia fato a fai ava pe la e fai ka o grupo le tua man o lo loto la e Jordan e pe ole wa I lo loto o lau mana mea o lo walofa uma eve ke fie fai taurana upu a ho foi lana e mana o se mea e te mana o le mana ongo lo loto e te fie se mea fa amalie ai le te alofa iai amen e te mana o le alava e pio ka ika voi lele a o le na fia ta filinga ona la o lo walofa I lo to olua male ma ua maftanga o le ase me ka kango fai se me ma se fai unga o te loea o le me mana o lo to o te loea te tauna fia ai o ia se me fa fia ina I lo to lua asea o te le mana o fai se me e sa me o ke manga oi e se le me la lo to I lo to lua e pe o se me voi le you know what I mean e pe fa pena e alana e o le fai unga o lo to o le taua ia ta hua I o le fai unga o lo loto o le me fili I lo loto ono le mea na mana o ile atua that's why e ala ina matu ele atua ia te o le mea ta o le free will e pule a o e peke fili fai mere tala tu spa ia na tu ina mai ele atua le ola ma le oti fili o ai e fai ele fili nga fai mere o tala le atua fili le ola afe maafe o tangato le lalolangi na lato fili le oti. The question is that God's will? No. O le will le tua. Fili le ola. A le ale mena lato filia o le oti. So that doesn't mean that's God's will. He knows. O la nei loa le tua. Ai o le fili ngaia. O lato loto. O lato loto. Ina ua etalia fo Yesu. Amen. O le mea na fili e alo loto. E le kango mai lea kua mi milo lo lima. Ma sui mai oi. Maka koso mai. No. O le mea na e loto malia ia. O le atua. E le fosia ana mea.
Amen. O le mea na whai mai e le atua. When they talk about ila fo le tusi le ina ua whai loa mai fo i le nganga o le atua ma. Whamatatala fo whai loa mai ia vaenga nei. O le tala noa, the answer is yes. E tali le atua your needs, e tali fo i le atua I wants. I mana onga lo loto, your heart desires. O me mana o ye lo loto. The answer is yes. It's a big yes. O mana onga o lo loto. Pe a tu samalona fina ngalo. Su e mele na fatuai, su e le fina ngalo le atua. Ia sa ole me I lo loto. Pe sa ole mafua anga ya la yona e ole. Amen. Hallelujah. Ole mata upu le no fitala no ile aso le nei a. Le la o te loa le ata tala I lona mata upu. Tatu taimi. Oh, ia fa umakuro I a. Oi, fa mele fatala nga Yesu I mata upu fiso mai. Ia o tou ole atu, ole. Ona fo ina mai ele ia te o tou. Ia o tou sa ili. Ona o tou mawai lea. Ia o tou tu I atu. Ona tou ingana ile ia te o tou. Awa ai se o le atu. E maua e ia, o te talainga Yesu, o ai se o le atu, anybody o le atu, e maua, ele o fai mai ele e maua. Amen. Fo mai, o le ala o utala no le tangata e saolo na loto, ta talo e tusa marifina ngalo o le atu, fo mai, o so sesi lava e o le atu, e mauti noa e maua. Fo mai la I o le mene no fiatala noa I nei, a le ala tato tano I le staimi, fo mai la ia, o le sa ili, foi, e loa e ia. Amen. No fo e fai loa fo I le nganga o le atua. O I, le tele ina feo la ile to a tele o kerisiano. To a tele o tātou te ole. Ai tātou te le sa ili. E te tatalo I le atua I se tupe. Ngai e mafau la I e pa mai le langi se kupe. Amen. Ai te le alo e sa ili, po o fele mea la e tali me ile atua fo mai. So o se isi e sa ili, e na te maua. A ona e tatalo I le atua I se mea te mana o ai. O le vaenga e tataona e tatalo. E tali le atua pe atu sa mono fina ngalo. O lau ngā luenga e fai. Alu e sa ili. Po o fele channel la e fa o ngā e le atua. Amen. Hallelujah. E no fa o ngā ina le a foi. E fa te inga ya so la lau te a onga le ango tu spa ia. Sa ye se tasi na ye sponsor ina la wa onga matutongi lo pili. Peitai, ele te mina wala au atu ai, wa le mawhai onga ori I na masina, wa le na fatia, wa le tu sai man wha soa. Whai na wala au tu e whai loa tu e te au. O sau loa whai tu le atua, na e au mai au I le a onga, so, o e fwela te provide inga. You are my provision, you are my provider. So, e te iwa, no sa ufa mtahi, wala au mai la uo vili mai la uo e te ufa mai Kevin, ale matala. Fa ku la me nga makala a fa kwa umanga la onga so vale me fu mar keito la onga ai vidi me la onga mai o le makala o fa ku la no kala nga makala me o le makala fa le fangu ki sa o mai o fangu fa kwa kauro mo ma fu fa o le kele yo fangu la ku o fale fu le mo fangu hu I fangu pia le kele le jo ma kwa inga ing e mo fangu hu ia sa ka fangu la so le mo ka yo aku piriaki au ka fon ma ko fale ma piriaki ia ma sangira ngo la ku au mai fangu hu pe onga ia mai fa puku ku o fale le la ke wo le fo ko ma ku ai o tele I vili la wo o lo fulu o fangu o manga fulu ma fangu fa ku ya ki oi ave lo fangu lo au mai o fangu penga le lima e ka singing o ma but so amazing o te o mai ku sa wala wo ma kala ngoi luma la walu ya le si ka singing wa ma ki aku fu ke ma fu le ave fangu o ave le si ka manga ile ma fa ko lo ave ka fangu fa ko lo ave ka fangu le o se fa ka fangu halo la ka manga kong halo la ka manga sa la ka manga markupi o la ngi o ke le lo fu le ku so le nga sa wala ka manga o fa ko so ka vale ma ke o ma le fale so le uma ko kongi lo pidi ai ko ele le lua se la tala mai le mai kupeng mo mai fang fika I fonga kongo le lima ka sengere ngol mau ma kwale kala fia ngai el kupeng mo mai man I'm telling you the Holy Spirit is a witness right now o le uta fam tala tunga o le winga la tala sa o fa tu I le tu mo talo ai no sa ili foi inga wa mo la vango o lo fa manga kumai ai ku songo o le la matal no me se o fa o kile I vili mai tu so wa vili tangata I o fai o
po makala ia mo me vakoi mo o fangu voi le la fa matala mai ai o le la fa pela o le o me na ia vili make out ai vili make out ai mo o lo ke mga o mi se tu per termina ko e mga kualo ka ko fangu ia nga mo le vanga ke so le vai ngofo ka malo sto ma ko fufulu ma ke vai fulu nga fangu ai ma ko I illa fa so ko ai amen ai tu sala o le fa tua amen ai esa ili sa ili le la tatu tano ai le statu mta upo no umar tatu tami ole sa ili ia esa ili po ofea le mea la ui me ile fina ngalo le atua ona femele tatu spa ia so o sisi ai ole ole e tali le atua pe atu sa mono fina ngalo e alu la sa ili le mea la sa wele tali fea la tali me ile atua femele tala tu spa ia e te maua e mautino e te maua right pero o nei na faile tatu mata upu o te fai ile atua po le ale mata upu tal no ai ono o ia le fai aonga ona maila I ole mata upu la wa tali mai le atua talk about prayer talk about faith po le ala val mata upu mai a fe mai talk about prayer ono o saulo la ia faile meta ora sa ili su e uma foi upu kuspa ia e vai ku ka se lau mo kupu mo me foi upa fa kauli prayer and then from there ia ngofo lola ia mo usa ili po ofere foi upu lai mana o ile tu o le o la usa ilia lona fina ngalo lai mana oi po le ale me e afo o lai tara no mai le tu mai le tele foi upu e umai fonga lot of time o le kele yo kako foi upu o tele alu yai but I only pick some verse ina ia mafai ona au mai se o nga mo tatou mafa mo le ngangole tu ba le face malos amen tatou te fa mo le ngangole tu e pila o ngala a esa ili e mautinoa e te maua fele mela u a fe we tatalo ile tu au mai le poto ya au mai se message te lore me na pito si denta wai le require of the law pe te fai ile tu pe ta vita fa mai le la fai le kaua fa mai ta vita le tua e te fina ngalo ke alu ke kau mai le tua alu si e mua aski le tua pe mana o le tua alu ko yo ole skemi ko fai le tua te mana o te alu ko fai le tua alu e le fa pela ngofo ka vika fa pe ka vika so se kai mia ke fa ku ile ku fa mai le ku ke alu le la wat ona ye le taimi na fai atu ile ita vita ile tua le tua o te alu e o te tau meta e mai le tua au e ke alu si ole mele na a ona e ole e te maua pe a tu sa marfina ngalo le tu e mutino te maua o lala o sau fo mele tali tu spa ia esa ili e te maua amen esa ili e te maua ole so se mea lava e te alu sa ili right e mafu ona e alu sa ili se mea because e te tali tonu o la e yai you believe is right there ala te alu su e po fiel mea la yai mea na ele foi mai sa ili ona e maua lea tatu atu I tua le tusi lea Hebrews come to mind now hallelujah I tua le tusi e peru ona mta upos fuma tasi the book of faith verse 6 one of familiar verse for mai o lea foi se fa tua ele mafai mai ale ai foi se fa tua ele mafai ona fia mai o ia awa ele tatau ile alu watu ile atua ona tali tonu fa mai awa e tatau ile alu watu ile atua ona tali tonu o lo o soifua o ia me mua ia e tali tonu o lo o soifua o ia po o la e iai mena la ifo mai alu sa ile atua ia e lo o la ia ile atua en mena la ona alu sa ile ke le o su ese me vo le so ingave e ke le lo po la mena ke le su o la te alu su o la e ia ile atua fa mai la ia te su pa ifo mai o ia foi na te tauia mai o e matuasa ili ia te ia so o sesi lava e umana tatalo ile atua e tatalo ile atua ile mana ongolona loto alu e matua isa ili fa mai tala tu spa ia e te maua ona e tau ile atua le tangata e matuasa ili amen tatu tanoa il namta upula soa astofi amen ai e esele taua ono I le la amata lona langa mai matato va ai plan me ina le tali le tu tatu sanga but tonight le wa eloa e tali le tua yo mana onga
e tali fo i le atua ia filifilinga mana ongo lo loto pe a sa ole pe a e ole fa le tau a e ole fa le tau i le tali le atua a e ole tu sa malona fina ngalo amen ona tali leo le atua amen le tol mātou ta mafa afta ila upu e fa iloa fa malama lama fa manuia i lau fa nau fa fetai le ngalua lo wanganga le upu sa mfai ona tau mfai fa matala ina ia fa matala loto ina ia iloa e lau fa nau mo lato iloa lo fina ngalo tama o lo fina ngalo i o mātou manuia ua uma ona e faia ma ua e fa sa loto mai mātou mai i mai uma ma from the curse of the Lord wa umona e whaasa o loto mātou mai le whaasa langa o le tūlafono o manuia uma foi wa umona e au mai a mo i mātou ai ao no mātou ngalue ina ia sao foi whitwhiringa o mātou loto mo mātou au nātu ai i la ua fio whaamanuia la ua fio tamai lau whanau whaamanuia nei a fiafi whaamanuia i lau upu tamai ua tutoio lātou loto ia whaapeo na fua mai tama ia whapeona vi ia i la ua fio a vea lātou talo sanga o ni talo sanga tamai o lātou loa whapeona whaatonu tonu ma va aifo o lātou loto ia sa ole mafua anga e ole ma vala au atua i la ua fio ia tusa malou fina ngalo whaamanuia o e tamari nei a fiafi o na rasuafo o Yesu wa ole ma vala au atua i nei amene ma amene hallelujah guys ia le atua some of this verse o tato mata upu it makes sense o mara telo mata upu pe a faiti toi fo ite mata i a fo i mata upu ina mua ona o le woso ka ko maka upu le fa o nga tonu ya a faila o ele fa kwa mai mo mai nei ai te le maua ia isi vaenga mua le mata upu le sa le sa eta noai o me pito isili le ona tahua ina ia mafai ona tatou i loa ia poleale la fo vaenga so o te loa au fanga solo guys pray for me talo mai fo ia mafai ona fai loa ile atua ia inisio vaenga I believe beno fai atu first time over ai fo se malama fo ile tele o time o lo fai loa mai ile atua and it's something fo ile ia tupule malama ia ma answer some of our questions vi ile atua praise God te fa fitai ile atua ona wa fasa o loto I fo ita ia mai telo taimi e tau tai fo inisio mea because we don't know everything amen pa o le anganga pa ia o le faia o ngasili amen fa manuia le tua ia te o tou tatou toi feilo ai i le aso tofi ia o te tonu Ola ho toi fo ia le taita inga le nganga le tu o yo le faia onga po le fo ia se isi la sanga pio o faia tu o le mta upu le na tu na le tasia le mta upu tu tano ai but it's like a revelation o la lave tupu pe o la lave tano so I don't want to cut the flow o te lo mana o ta o file me o la mana o le tu nga lue mai ai ma o fa tu po fo ia manatu ia vi ia le tu fa manuia le tu ia o to fa tai mo mafuta mai fa tai fo mo se ino tatu prokalame lungo la timeline e avea leo se fa manuianga I se isi o lau share fo ile na o avea fo o mapa anga o tatou prokalame nei fa manuia le tu ia o to manuia malo longo nei fiafi tatou toi feilo ai mo te nei Kevin River nei a lofa tele mo o e fa soifua ia